uThixo abe nami. Wena uthini kum? Uthandisani? Okay. Wena uthini? Amagudzumela izinto zamagudu gudu nobu izinto zamagudzumela izinto zamagudzumela ke izinto zamagudzumela funa izinto zamagudu gudu nobudu izinto zama esilizifundini wena itheko wena samuntu ijagadulisa wena ndifuna baze bonke niphethe amagudzumela wami ngoku wena nditheko wendiyeza ngokwenza nto ndilindile ndiza kuphendula ulindiwe xa ungafuni ukukhupha imali lamagudzumela fondini esacela umone uba-motivated esiyesifondini sokwenza izinto zamagudzumela sokwenza izinto zamagudu gudu nobudu izinto zamagudzumela sokwenza izinto zamagudu gudu gudu efuna izinto zamagudzumela ke sokwenza izinto zamagudu gudu nobudu izinto zamagudzumela sokwenza izinto esifuna ufuna izinto zamagudzumela ke ufuna izinto zamagudu gudu nobudu izinto uThixo abe nami. Wena uthini kum? Uthandisani? Okay. Wena uthini? Amagudzumela izinto zamagudu gudu nobu izinto zamagudzumela izinto zamagudzumela ke izinto zamagudzumela funa izinto zamagudu gudu nobudu izinto zama esilizifundini wena itheko wena samuntu ijagadulisa wena ndifuna baze bonke niphethe amagudzumela wami ngoku wena nditheko wendiyeza ngokwenza nto ndilindile ndiza kuphendula ulindiwe xa ungafuni ukukhupha imali lamagudzumela fondini esacela umone uba-motivated esiyesifondini sokwenza izinto zamagudzumela sokwenza izinto zamagudu gudu nobudu izinto zamagudzumela sokwenza izinto zamagudu gudu gudu efuna izinto zamagudzumela ke sokwenza izinto zamagudu gudu nobudu izinto zamagudzumela sokwenza izinto esifuna ufuna izinto zamagudzumela ke ufuna izinto zamagudu gudu nobudu izinto uThixo abe nami. Wena uthini kum? Uthandisani? Okay. Wena uthini? Amagudzumela izinto zamagudu gudu nobu izinto zamagudzumela izinto zamagudzumela ke izinto zamagudzumela funa izinto zamagudu gudu nobudu izinto zama esilizifondini wena itheko wena samuntu ijagadulisa wena ndifuna baze bonke niphethe amagudzumela wami ngoku wena nditheko wendiyeza ngokwenza nto ndilindile ndiza kuphendula ulindiwe xa ungafuni ukukhupha imali lamagudzumela fondini esacela umone uba-motivated esiyesifondini sokwenza izinto zamagudzumela sokwenza izinto zamagudu gudu nobudu izinto zamagudzumela sokwenza izinto zamagudu gudu gudu efuna izinto zamagudzumela ke sokwenza izinto zamagudu gudu nobudu izinto zamagudzumela sokwenza izinto esifuna